Ha'u sadik ita-boot sira, konvida Señora Ministra Saúde ho nia Vise-Ministru na'in-rua ne'e mai iha plenária ne'e, para ita hotu bele halo perguntas ba sira. Bankada CNRT la aseita atu halo inkéritu parlamentár ida ba ninia governu ne'ebé foin asume responsabilidade. Afinál, agora ha'u foin entende. Deklarasaun husi bankada CNRT ko'alia katak ami labele halo inkéritu ba ami-nia membru governu rasik. Ha'u-nia fukun mak ida-ne'e duni. Nia fukun ne'e loloos kedas mak ne'e. Oh, afinál de contas, bolu mai komisaun mós, señora ministra labele mai. Bolu mai plenária mós, señora ministra labele mai. Tanba señora ministra kebal hukum. Ita-boot sira hatene hela katak, bolu ministra mai ne'e nia sei la mai. Tanba anjo da guarda ida proteje metin hela. Imi atu sadik to'o tiha lalehan mós, ministra ne'e iha liu fali lalehan ne'e leten. Ita-boot sira hatene hela katak, bolu ministra mai ne'e nia sei la mai. Tanba anjo da guarda ida proteje metin hela. Imi atu sadik to'o tiha lalehan mós, ministra ne'e iha liu fali lalehan ne'e leten. Haluha ona karik, deputadu sira. Tinan kotuk, bankada opozisaun invoka rejimentu artigu 153, interpelações ao governo, hodi husu prezensa Ministra Saúde nian atu komparese iha Parlamentu Nasionál, hodi presta informasaun ba deputadu sira. Mas ministra la mai, ministra mai ko'alia fali ida kona-ba asuntu raiva asu nian ne'e, mas ida ba ema nian ne'e la mai. Depois, tuirmai, opozisaun mós, iha plenária dia 25 de setembro de 2024, iha ajenda debate relativo à matéria do inquérito parlamentar sobre os atos do governo na área da saúde. Ida-ne'e mós ita-boot sira blokeia. Meius hotu-hotu ne'ebé rejimentu fó dalan ami husu, maibé ita-boot sira blokeia. Ne'ebé atu sadik to'o tiha lalehan mós señora ne'e la mai de'it tanba señora ne'e iha lalehan ne'e leten fali. Aas liu kedas.